And abantu bayabuza, guys, on the 30th kwenzeka ntoni? Guys, andiyazi mna. Honestly speaking, I don't know. I'm a media person and I'm a citizen, I'm a resident. I don't know. But we cannot be intimidated by politicians and tell us on the 30th June, yeah, understand that we cannot do is, yeah, understand that. Because it seems like there is intimidation. Mhlambi intimidation alena yetu sisithi 30th landi umjuqula landika, or it's a cut-off date, or it's the last day. Mhlambi intimidation nayo. Hence politicians, they come up with intimidation. But to umuntu that were born in the 70s like him, this thing abayenzayo, it looks familiar and it sounds familiar to the apartheid regime. That was when people were saying asithandi lento, and the apartheid system wanted to have a control of the country and says ayizokwenzeka lento niyifunayo nina ningabantu. Urhulumente onjani lo uzoxelela? Ayingorhulumente wabantu lo. Bathina abantu urhulumente wabantu. Now the same urhulumente will tell abantu mabenze ntoni nge-30th. You're supposed to take a mandate to abantu becountry. And abantu bathi on the 30th we won't break any law, but we will march until we win. You understand? Urhulumente we-apartheid wayeyazi uba on the days sokulwa. And this urhulumente sinayo democracy sithi akuzoliwa on the day, but we will march, and uthi akho nto uba mayenzeke and ayizokwenzeka loo nto. Urhulumente onjani ke ngulo? Lo rhulumente we-apartheid wayeyazi uba aba bantu bazokulwa. Lona uyayazi aba bantu abazokulwa bazomatsha. And bathi aba bantu bazomatsha. And aba bantu, they've been marching. Urhulumente we-apartheid wayeyazi uba we've been bombing, we've been doing terrorist ilantiya izinto, si-terrorize urhulumente. But this one knows we have not been bombing, we have not been terrorizing, we have not been xenophobic. We're saying on the 30th we'll do the same thing as yenzayo. And yet uthi skeptical about usinika the date. Urhulumente must give us ilantiya 30th and must not doubt us on the 30th, because we've been showing and we've been consistent oba yintoni esiyenzayo and yintoni esingayifuniyo. Lento is being led and it's been involving abantu that can think, that says we don't want to ban izinto ezizophinda sizisebenzise. And fortunately, I'm the citizen before ndibe media. And this thing is hitting the core upper kum as a person or a resident yalapha eMtazana that's saying no man. This thing is hitting the core to a person own no business, a small business walapha eMtazana, that is saying no. Lo rhulumente sinaye ingathi ufuna uba worse than urhulumente besinayo ocalucalulo. That is dictating items. And if urhulumente wethu thina bantu ibimele uba now it's about time azoconsult ebantwini, guys, asiyiva le nto. Instead of using abantu abayi-200 ama-volunteer that are 200 branch umbutho olawulayo kwa-ward 11 against i-3000 yabantu baka-ward 11 ethi ayifuni ilantikayo.
You understand? Or against abantu abayi-150 be-EFF baka-Ward 11 against 3,000 yabantu abathi ayifuni lento le. So imibutho, they suppose politicians, they supposed to go back to the people and get imandate uba nina bantu nifuna ntoni, not bona basixelele uba this is not right for nina, right ile. Are you living amongst us? Uhlala eBoonladu, uhlala eSandton, uhlala ePretoria, you understand? Awuhlali apha. Thina siyayazi uba yintoni enidekayo and wena awuyazi. Khawuzofumana imandate apha. So into endizama uyithetha on the 30th, guys, khanike nizosimamela nani urhulumente. Premier wephondo uthe uyasi-understanda kakuhle, and I've got trust over there won't be anything enokwenziwa to abantu abamatshayo kona. We march as long as we keep umthetho at hand. And aba bantu balapha, we're saying we've been keeping umthetho, we've been trusting umthetho, and umthetho has failed. We want uncedisa, asifuna uphula, sifuna uncedisa ngoku. Xa sisithi siyovala iVikings or iCalifornia sesiyivile isitori saso. Aba bantu bamuvele to eViking. Xa sisithi ke ngamapolisa abantu i-Nigerians that are selling drugs zithengiswe na-eland eViking, sifuna uba phaa nani sinibone on that operation niyenza without taking bribes, because before benithatha bribes, before you've got a track record that amapolisa that were attending ezanto, they are taking bribes, they were bribed, and they bengawenzi umthetho wabo. Is it wrong for us South Africans to say we need umthetho? Because the South Africans, they are not saying we want to break the law. Sithi aba bantu bamatshayo all the time sithi sifuna umthetho eSouth Africa. Umthetho ithi everyone must be documented in the country. Yeyiphi le country ihlalisa abantu abangekho documented? We're saying abantu abangena elizweni, you go to Zimbabwe, you need to be documented in Zimbabwe. You go to Nigeria, you need to be documented to ngena uyifusuka apha eSouth Africa. Why xa uyireverswa le nto? Sisithi the Namibians, the Nigerians, the Zimbabweans, the Malawians ezingena eSouth Africa, they need to be documented so that for our security's sake as citizens. Is it too much to ask? That's why I'm standing kule nto ithethwa imatsha ithi it's about security, guys. Nina niyagadwa, nina nabantu abane-AK abalapha emacangweni. No one will touch you. No one will touch your children. But thina sigadwa. Understand le into why sifuna into is different. Your needs and my needs are different. When you phone for abantwana abafumana umsebenzi, abantwana funeka bafake ii-CVs. We are two different people. And uyandixelela wena uba mandimamele lena yakho, the version yakho ethi these people are not competing with us, these people are not causing anything to us. I think you need uba ukhe nisimamele thina singabantu ngoku. Let's forget about oJacinta noMchulu. Abanye abantu, they put this thing konba, I don't understand why uzoyibeka on i-race, uzoyibeka on gender, uzoyibeka on tribalism oba nimamela amaZulu. If izulu lithetha, if umuntu ongumZulu uthetha inyani whether if ungumXhosa sithetha into eyi-one apha naba bantu and siyabonana. Le nto ayithethayo uJacinta, le nto ithethwa nguNgizwe, le nto ithethwa nguMphakela Umthakathi, yile nto nami ingityayo. Why must I uba ngenxa yoba ngumZulu, ngenxa yoba ndingumXhosa, ngenxa yoba ilivenda le? Put race aside, let's talk about ingxaki ezitya abantu apha on the ground, politically and non-politically. Enkosi.